Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja beci hóbor nohoím, kintu dhoóñr dhoóñr hodin beca beci zoruri hóbor hoiyúm bái. Házir fúla cúruttún onorare ekkán hóbor hoiyúm de, yián óilde Indiyar ekkán fighter jet. Indiyar fighter jet report mutabek onorare video deháiyum, añí video onorare muúntu deháiyum, ehón deháir. Toi bái, Indiyar ekkán fighter jet Dubair mazé air show goródde thaimor mazé Indiyar fighter jet crash ói giyói bái. Ki ói giyói? Crash ói giyói, onora report or mazé dekódde, alok alok video loiyóre, onora video deháiyum. Crash ói giyói, air show gorór hoilé, mani yián óilde Indiya ye nize baze banaiyé de fighter jet. Toi endilla alok alok decor mazé alok alok noya noya fighter jet ókkol banaiyé de asé. Mesal Russia ye banaiyé, endilla aró oinno oinno America ye banaiyé, oinno oinno ar ze nize nize baze endilla fighter jet ókkol banai fare dec ókkol asé. Ei ítara nize baze endilla noya 2025 or mazé endilla fighter jet ókkol banaiyé de, noya noya hátiyar ókkol banaiyé de, íinoré deháibolla, deháibo de. Endilla ekkán Dubair mazé, mani endilla ki goijjé, air show goillé, yiánor mazé, ki, onora ziyán dekóra, zoilla toilla sóbi ekka ekka dekóra, yián fighter jet, Tejas fighter jet hoiyóre nam yiánor. Toi Indiya yiánor develop goijjé, 2025 or mazé banaiyé. Toi Indiya yó yiánor deháibolla buli, yiánor hoddúr takot asé, yiánor hoddúr keén keén uri fare, keén keén gorí fare, keén speed loi sole, hoddúr giyale sole, yián deháibolla buli óre Dubair mazé ki goijjé, loigiyé, ére dehái dehái de asanok atikka, asin bisin mazé fighter jet crash ói, ki fighter jet or hosúri naki pilot or hosúri, yián aijjó foijjonto hoi no fare, kintu bái onora report to sai, ya video so, onora ziyán fighter jet crash óiye yián keéngori diyan. Oh shit. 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 Oh my God. This is Indian jet, Tejas. Oh shit. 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 Oh my God. This is Indian jet, Tejas. Oh shit. Shit. Toi bái, onora yá Gazar bútore zin hóbor asé, ér bútore beca beci dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor bái, onora inor hoiyúm bái, onora só IDF or torfóttu dawa goijjé de kessú din age zin hamla goijjé, kessú din age mani cukkurbar age zin hamla goijjé de asé, e hamla inor mazé bóle illa Israel or IDF ókkol to dawa gorér de añára hoó de 13 zon lóti Hamas or manúic ókkolore mari félaiyí en hoiyóre hoór bái. Kintu bái 34 zon, 35 zon foijjonto manúic public mara giyé, ér bútore 11 zon gura fuain, endilla aró 11 zon naki 10 zon foijjonto gura fuain de maiyafuain miyai asé bái. Kintu ítara aijja dawa gorér de Israel or IDF ókkolor torfóttun añára hoó de Hamas 13 zon mari félai faijjí. Toi bái onora bafo, Israel e ki Hamas maijjé naki public maijjé de só? Bekkún public maijjé, kintu Israel dawa goitté Hamas maijjé hoi dawa gorér bái. Kintu bái onora só arekkán report asé, ziyánor mazé Israel or army r torfóttu dawa goijjé de añára Hamas or illa só zon lóti Hamas or fighter mari félaiyi en hoiyóre dawa goijjé. Buijjó né bái na, hozon? Só zon foijjonto Hamas or fighter mari félaiyi en hoiyóre dawa goijjé bái. Yá bái, ba tarár torfóttu aró hoiyé de añára illa fañs zon foijjonto Hamas or manúic ókkolore giraftar goijjí. Mani fañs zon Hamas or manúic ókkolore giraftar goijjí, só zonore mari félaiyi en hoiyóre Al Jazeera report mutabek lok fa giyé. Yá bade yar agor ziyán report onora dekór, yían Israeli news or report mutabek hoó de añára 13 zon foijjonto Hamas or manúic ókkolore mari félaiyi, zibá yar age hoddin age hamla goijjé, yá ibár mazé 13 zon manúic maijjé hoó de, kintu aijjar onora ziyán olodde report dekór Al Jazeera, yíanor aijjar hóbor. Yíanor mazé hoó de bái, añára Hamas or fañs zon manúicore giraftar goijjí, só zon foijjonto mari félaiyi Gazar Rafah elakar mazé, en hoiyóre bái en hoiyé Israel or torfóttu. Toi bái hás gorí yían zodi sóiyi ódde óile, toi bái zin giraftar goijjé buli ar Hamas or manúic fañs zon óite fare, yar age hóbor mazé onora lattá hoilam de, ére hoilam de Hamas or 1400 foijjonto manúic Israel or IDF ókkolor control or mazé ki goijjé goi, gator mazé táki goi, nelir zai no farer, Hamas asé de elakar mazé, óite fare manúic únottú Hamas or fighter ókkol éntu giraftar gorí fare bái. Ar buzá mutabek zun maijjé buli ar ún éntu maijjé de yían sóiyi ódde óile, Hamas or fighter ókkol únore maijjé, ar giraftar goijjé de óile yó Hamas or manúic ókkol éntu giraftar goijjé. Toi bái onora hoi faro né, Gazare banaibólla buli ar Gazare abar wapes bana foredde óile bana sak goitté 20, 25 bosór lagibo bái. Kiyólla lagibo onora video ibá sailé buzi fariba. Onora só video mazé kiyólla lagibo de yían bái. Dahá no zar kiyólla lagibo, onora só feñza. Gazare hondilla dóngco gorí félaiye, onora só dóngco gorí félaiye ar ziín asé bái, ín saf goitté laibo de. 10 20 bosór bana sákbo itte laibo de bañdíte no, inore bañdíte to aró bout cómoi laibo, bana Gazare, fura Gazare Israel onora dekódde sokol indila bodoli félai diya. E indila inore sáf goitte bái 10 20 bosór cómoi laibo, en hoódde bái, Iranor torfóttu. Inore sáf goitte, sáf goitte, gór in zin báñgi inore sáf gorí felaite laibo de. Yar bade abar wapes bañdá foribo. Bañdá foredde óile hobos laga Allah bade kiyá no zane. Kintu bái onora hoi farór, aijjó foijjonto Israel hamla gorat asé. Kintu hono Israel hamla gora, Israel toba gora, borbad gora, hono bon goijjé de no. Uggwá antas laga de Israel zodi bon goré de óile inore sáf goitte eto bosór laibo, inore abar bañdíte foilar dhoilla gorí eto bosór laibo, en gorí antas goré de. 20 50 bosór, 100 bosór tolat félai diye bái Gazare Israelor torfóttu. 100 bosórottú beci tolat félai diye. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde zibá Amerikar New York City-r mayor boinné de asé, election zitte de asé Musolman Zohran Mamdani. Íbar torfóttu hoiyé de Netanyahu zodi New Yorkot aiyé de óile, kiyólla íba óilde New Yorkor mayor, íba óilde fura Amerikar mayor no, hotá buzá zai né? Amerikar New York City-r mazé aiyé de óile, íbar torfóttu hoódde ICC mutabek Netanyahure hámaha gireftar goijjé. En hoiyé mottor Netanyahu torfóttu hoódde añáre bilkul gireftar gorí no faribó, añí ze mone hoó zai faijjum. En hoiyé. Kintu bái íbar torfóttu abar repeat gorí Zohran Mamdani asé, íbar torfóttu hoiyé de, añí zeddúr bol loi fari, zeddúr añártu takot asé, añí eddúr takot estemal gorí ore Netanyahu zodi New Yorkot aiyé de óile, añí gireftar goríbolla buli fura fura kucíc goijjum. En hoiyóre bái Zohran Mamdani zibá asé, íbar torfóttu juab diyé bái Netanyahure. Zohran Mamdani. New York City-r election zitiyóre zibá ki bonibo, mayor bonibo, asé mayor no bone, ibá mayor olla ziti giyé goi, election ziti giyé goi bái, mayor bonte, ibá óilde 2026-ot cúrur din loti ki goribo diya, zate ki óibo bái, 2026 golibo, edin loti ki óibo diya, ibá mayor bonibo de. Kintu asé honnú asé, furan mayor asé, kiyólla ibáttu asé furai no zagói ba. Buijjó né? 2025 furailé né furan mayor ibá zaibói de. Ibá election ziti giyé goi 2026 olla buli ore. 2026 olla buli no mane 2026 ot loti cúru óibo de ibá. Buijjó né bái? Ki ibá torfóttu hoiyé de New York City mazé Netanyahu aiyé de óile añí zeddúr fari, añáttu zeddúr takot asé, eddúr estemal gorí ore añí gireftar goríbolla buli fura fura kucíc goijjum Netanyahure, en hoiyóre hoiyé bái. Tobe nai, onorare Iran edde Israelor babote zin asé hóbor ekkán beci dhoóñr zoruri hóbor yián hoiyum. Hás gorí Israel fura duniyailla buli hótora, fura duniyailla buli uggwá beci luksan. Kiyólla hoilé onora hoilé buzí faribá, onora só Israele bái fura duniyai ze honó ekkán decóre dháñ gorí dhomki de féla. Dháñ gorí dhomki de féla. Israel to endilla, mane Israel endilla gundagiri gorér de, onora Israel endilla takot wala kuwala de, onora só report or mazé Israel torfóttu bái Raciare dhomki diyé de. Israel torfóttu Raciare hoiyé de, zodi se Raciaye zodi Iranor nuclear zin asé, nuclear site ókkol zin asé, ar nuclear banaibolla buli, nuclear site in banaibolla buli ore, illa ki gorér de óile, modot gorér de óile, ki gorér de óile, Raciaye Iranor nuclear banaibolla, Irane nuclear banaibolla buli modot gorér de óile, añí mane Israel Raciar hélaf ki gora zaibo? Action lowa zaibo. Har hélaf bole action loibo de? Raciar hélaf hone? Israele. Kiyólla? Iranore zodi nuclear banaibolla buli modot gorér de óile. Onora bafo ekkán jinis, hoçé Racia, hoçé Israel. Amerikar bol loiyóre hare de dhomki de féladde, Raciare de. Iranore modot gorér de óile bái, ze honó zagar mazé fura duniyair mazé aijja soler de, e fura duniyair ze honó zaga, ze honó kunot, ze honó ekkán dece zodi bái Israelore zodi support no gorí, misal tor Gaza mazé zin gorí genocide en hoódde óile, Iranor uore zin, mane Iranor uore zin hamla goijjós, in golti goijjós en hoódde óile, Lebanonor uore hamla zin gorí, in golti gorór en hoódde óile, Siriar uore zin hamla gorí, in golti gorór, in toi goródde ham no, Arekkán decor uore hamla no gorí, kobza no gorí, goijjós de tui zin gorór, ehón Folostinor manúic ókkol zagar kobza gorí táikko de, en zodi hoiyé de óile honó ekkán dec, dec yíanore bái dhomki diya cúru dóre. Amerikar gar bol loiyóre dec yíanore dhomki diya cúru dóre. Hone? Israele. Kintu fura duniyai kintu ze dec yíane hotá yían hoó, kintu dec yíane ek hotá hoó diya. Ek hotá óile dua. Ek hotá óile dua, kintu Israele dec yíanore uzan dhomki de bái. Zendilla Raciare de dhomki de félai. Raciar monor icca, Racia to zare mone hoó tare nuclear or modot goribo, zare banaibolla modot goribo, zare mone hoó tare hátiyar banaibolla, zar mone hoó tar loi matibo, zar mone hoó tar loi no matibo. Israele hono sain no gore. Kintu Israele ki hoó so? Iranore zodi nuclear banaibolla modot gore de óile tor hélaf action lowa zaibo. Har hélaf? Raciar hélaf. Hone? Israel. Toi iín óilde beci dhoóñr goddari soler bái, duniyar, fura duniyar mazé ehón beci dhoóñr goddari soler. Kiyólla hoilé, hás gorí ze honó zagar mazé bái musolman duk kiyólla fare hoilé, sirif musolman dec ókkol ziín asé, iínor zoriya duk fare bái. Kom hóraf goró de bái Allah, ziyán goré yían Allah bálailla goré. Buijjó né bái? Ekkán dile añára, kintu bái hár ekkán cizor mazé ekkán usila táke, usila. Buijjó né? E usila dóille báiyain, e musolman ókkole hár kunor mazé duk fadde, hár duniyar ze honó zagar mazé duk fanor maáni óilde sirif musolman dec ókkol na ettefaki ónor zoriya. Ar Arob dec ókkol ziín asé, Arob decor ehón ze government ziín boinné de asé bái, iín bekkún mala ól. Biccác, iín bekkún mala, mala. Un maiyafuain no, morotfuain no, mala. Te bái, ze tuáñr Arob dec ókkolor thiañwala, thiañwala baccá ókkol ziín asé, ze tuáñr mala ói giyé goi. Te eçe onora harikká matibó. Ehón bekkún Amerikar kussát zai boi táikki. Buijjó né bái, Amerika de Israel kussát zai ma, zaire Arob dec ókkol zai ki goijjé boi táikki, tala Amerika de Israel hélaf tará ar kessú no hoór. Buijjó né bái, ar tará ze tuáñr dhoóñr dhoóñr Arob dec ókkol, thiañ foicá ola, mozbut ola, thiañ foicá asé de ílla dec ókkol ze tuáñr no mater, yíalla amar ziín gura gara ílla komzor musolman dec ókkol asé, ziíne matibolla sar bái, tará yar no mate. Tará kiyólla no mate de, añára dhoóñr dhoóñr ziín dec ókkol asé, mane añárar thiañ foicá powerful asé, tará no mater. Ehón añára matile mottor Amerika, Israel ar Yurop dec ókkol añáráre sibibó. Añára ek to gorib, añára tará aró sibibó dóile añára to aró tole zaiyum goi. En hoiyóre tará nizoré nizor dhoraiyóre tará yar no mate. Ziín añára dahái de ílla bútore dec. Ílla bútore dec bái mati de sai mati no fare de ílla dec óilde Bangladec. Buijjó né bái, Bangladec, Malaysia, Indonesia, tará matibolla sai kintu bái mati no farer. Kiyólla mati no farer de? Ó dhor, honnán dhor. Amerika de Israel añárar hélaf, añárar sodori bon goribo holla, añárar hélaf ham goribo holla, kintu tará to matibolla kintu beci dil fari zar goi bái Folostin manúic ókkol. Kintu Arob dec ókkol border side ot táki bade, tará ze to ma no mater. Ar gín dec dure dara ziín asé, ín hoó de añára hondilla matim, añára matile mottor to garor añárar uore aizaibo. Dake ata bacá asé de, une Israel or sáñt der, Amerikar sáñt der, añára Amerika de Israel hélaf matile mottor, añárar hélaf Amerika de Israel ói zaibo, Yurop dec ói zaibo, zehetu etun mazé añárattun solte filte duk ói zaibo, engori ar bout musolman dec ókkol ar matite sar, mati kintu no fare dhore. Kiyólla hoile ziín dhor asé, íne dhorar de tolla buli. Tó aijjar hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar hóbor ebbe hom hoiyum hoiyóre video de lamba ói giyói. Tó onora video gán share gorí support gorí, beci comment gorí, assalamu alaikum.